Vehicle reporting. Okay, Leit, noch mit dem do. Und? I'm looking for a new hideout. Sein Ehrenauftritt. Jetzt war doch da hinten irgendwo ein Panzer. They won't spot me there. Okay, let's move. I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. I can watch 'em from over there. Confirm. Attack! Aber den reimen mer schon weg. Now they got the sights on us. Yes. Here we go. Ja, wart einmal. Lass einmal. Under fire! Who is it over there? And fire! They're attacking us! Attack! Okay. Attack! Ja, bumm, in Deckung. We're under attack! Wer is ich? Geht, oder? Moment noch. We're under fire! Yo. Jetzt könnt ihr allerdings, wart einmal. Wer is durchgeschlungen? Jeder. Pardon? Yes, sir. On my way. Schick se mir da um. Dann spuren mer mei Reparaturfahrzeug. Waiting for orders. I have to be cautious. I can watch him from over there. Was is do, hä? Fire! And go! Sniper at your service. You'll be surprised. Let's get a little bit closer. Who needs my help? Help is on the way. Wie schaut's denn aus? Sin se schon fit? Noch net, gell? Orders? Orders? Here we go again. Ja, du, wart einmal. Da bleiben. We're on the move. Okay. They won't spot me there. Ja, ja, noch. Er hat den besseren Blick. They won't spot me there. I can watch him from over there. You're on my list. You'll be surprised. I'm looking for a new hideout. Vorsicht, Deckung! Der Sniper brennt. I can watch him from over there. Meistens ein schlechtes Omen, gell, wenn er brennt. On our way. What happened? Ich bin dichter, oder wie? Aber mit den Raketenwerfern machen die nicht so viel Schaden. Okay, Mona. Let's get Wie schaut das aus? a little bit closer. Let's get a little bit closer. Haben wir die da drüben schon weggeprügelt, aber da war noch irgendwo ein Truppen, oder? Mit Panzern. Let's get a little bit closer. I'm stuck. I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. Vorsicht! They won't spot me there. Move on, comrades. Kill 'em all! Hey, Nazi im Anmarsch. Na, sag mal. Wo ich getroffen? Comrades. Now they got the sights on us. Ladies, draufhalten. We're under fire. Kill 'em all! We're under fire. Medic! I'm here. Na gut. Come on! Hat ihm schon die Schüssel gflickt. Sniper at your service. Let's start. Ja, Mann, haben wir Probleme, oder wie? Attack! Machen wir gleich. Under fire! Come and get some! Attack! Someone's shooting at us! We're short of ammo! I can watch him from over there. Sniper, steht ein bisschen im Weg. Waiting for orders. What's the objective, Commander? Ja, pass auf. Sieh die Hamperer, gell? Komm mal nicht zu mir. Komm mit da. Go! Yes, sir. Here we go again. Vehicle reporting. Okay, sagt er. Die Herren Sniper. I'm looking for a new hideout. What's your order? Okay, let's move. Okay, let's move. Wer? Ach so. Die Überbleibsel. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. I'm looking for a new hideout. Na, sag mal her. Was haben sie da gehabt? Ich darf mal sagen, schweres Kaliber. Let's get a little bit closer. Sind wir voll? What's next? What's next? I'm hit! Okay! Sniper at your service. I'm looking for a new hideout. Ja, Mann, wie war denn das jetzt? I'm hit! Confirmed. Who needs my help? What's next? Yes, move. Okay, I'm hit! Ich werd beschossen. On our way. We're under attack! Orders? Advancing to waypoint. Yeah? I'm hit! Oh Gott, halt den ganzen Verkehr auf. Diese blöde Sau. Da ist er. Fire at will! Bison, schön. They're attacking us! We'll get you! On my way! Natürlich, wer sonst? Fire at will! Under fire! Okay! Engines ready! Press on! We're on the move! Da dürfte allerdings I'm hit! Who's that over there? irgendwo noch Bison sein. Ja, die Flugabwehr. Attack! Under fire! Oh, die Flugabwehr. Here we go again! I have to be cautious. Move it! Under fire! Let's get a little bit closer. Ja, Mann, Sanitäter, wie schaut denn aus? Tut er nix mehr. Orders? On my way. 'Cause they hit us hard. On our way. Sei fix, wir schießen da. Vehicle reporting. Start the engine. Pass auf, der losst bestimmt net locker. Der Herr Doktor Bison. Let's get a little bit closer. Pass auf, irgendwo da hinten. Come and get some. Attack! God, they hit us hard. On our way. They're attacking us! Let's move. Ja, Mann, wo is er? Who's that over there? We're under attack! So. Attack! And go! Under fire! Aber wir stehen unter Beschuss. Attack! Alter. Okay. Attack! And go! That's a go! Pass auf, Reparatur. Einmal anrücken. Engines ready. Orders? Vehicle reporting. Wobei. We're under attack! Ja, da hat er noch net genug. Under fire! We're on the move! A new order is due soon. I'm hit! My God, I'm hit! Vorsicht, Deckung! Come on! What are we waiting for? They hit me! And go! Open fire! Ja, sieh wieder, gell? Die schlecht gelaunten Nachbarn. I can watch him from over there. Aber das war die Zwangsräumung. Ja, pass auf. Der Panzer, der kurvt irgendwo da hinten rum. I can watch him from over there. Yes. What's next? They won't spot me there. I can watch him from over there. Ja, Sniper, wie schaut's denn aus? I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. Ja, ich seh schon. Von den Nachbarn fehlt jede Spur. Wobei, da sind schon. And you thought you were safe. I'm looking for a new hideout. Go! So, wie schaut's da aus? Sind wir fit? Bisschen noch, gell? Dauert noch. Here we go. Dann könnten aber sie da. Den Panzerjung. And go! Wenn's unten hinten drin is. Now they got the sights on us. Scheiße. There's something over there. Here we go. Immer wieder die Nachbarn. I got him. Hit. Help! Ah, du auch schon. Halt verseucht. Sniper at your service. You're on my list. I'm looking for a new hideout. Ja gut, net bestimmt die. Let's get a little bit closer. Surprise! Er rost. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Let's get a little bit closer. Ja, mal so mal. Mut wi se bombardieren. Let's get a little bit closer. Okay, sagt er. Se san widder fit. Okay. Des heißt, zurück an die Front. Go. Do schaut eh e bissel mager aus. Vehicle reporting. On my way. Okay. Ah ja, die linke Panzerung, bissel beschädigt. I see you. You don't see me. I'm looking for a new hideout. I can watch him from over there. You're on my list. And you thought you were safe. You'll be surprised. And you thought you were safe. Ja, Mann, wir schießen. Werd ich beschossen? They won't spot me there. You're on my list. You're on my list. Let's get a little bit closer. Oh Gott, ey. Die Kier abgerissen. I can watch him from over there. You're on my list. Also, ja. On my way. I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. Jetzt kannt ich e Pflaster brauchen. I'm looking for a new hideout. Medical supply at your service. Schnauze, Mann, geht uff Vierer. Okay. Yes, Commander. Yes. Ich kannt awwer eigentlich mol do mol schauen, gell? Das is eigentlich mei Ziel. I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. Awwer scheiß druff. Die müssen aa weg, gell? Sunscht fallen se grad in den Buggel. Wenn die aapasst. Get 'em! Wart emol, meine Mörser. What's your order? Jawohl, hit es. Machen gut Schaden. Ja gut. Zwangsgerammt. On we go! They won't spot me there. Ja, is Nazis. Was sagst du jetzt? They won't spot me there. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Wer? So, do noch schön. You're on my list. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. Jetzt schick ich nochmal. Oh nein, nee. Ich mein, zwei hab ich noch. Geht schon. Alter, do rüber. Haben se noch Flak? So schön is ja nimmer viel. Könnte man ja theoretisch mit de Panzer durchpflügen. the engine. Ja, Freunde, so widder. Okay. Ja, ich seh schon. Der vor der Abkürzung. They won't spot me there. Okay.